Vater isch es nüt eso ganz wohl gsi debi und er het gseit: „Ja, mit dem Hüirote isch es eso ne Sach. S isch defür und dewider. Weisch was? Mer nehmet jetzt de Stiefel, de het in de Sohlen e Loch, und jetzt leere mir do Wasser inne. Und wenn's uselauft, denn hüirote mer lieber nöt.“ Aber s Wasser het s Loch vom Stiefel ziemezoge und isch nöt usegelaufe. Do isch de Vater zum Stineli sinner Muetter und het sie gfroget, ob s'en wüll hüirote. Bald druff abe hen s'Hochzit gfieret. Und wo am nächste Morge s Mareli d'Tür vo sim Zimmer uftue het, sind zwei Krüeg davor gestande. Im einte het's Milch gehabt zum Wäsche und im andere süesse Wein zum Trinken. Vor der Stine in ihrem Zimmer ist nur Wasser zum Wäsche gestanden und Wasser zum Trinken. Aber am zweiten Morgen het's vor beiden Türen Wasser zum Wäsche gehabt und Wasser zum Trinken. Und am dritten Morgen het's vor dem Mareli im Zimmer nur Wasser in der Krüge gehabt. Und vor dem Stineli im Zimmer Milch und süsse Wein. Und so ist es geblieben. Das Mareli hat jetzt kein schönes Leben mehr gehabt. Die Stinen und die Mutter haben geginket und an den Zöpfen gerissen. Und wenn der Vater nicht rum war, haben sie ihm kaum genug zu essen gegeben. Einmal, mitten im Winter, hat der Vater müssen auf eine lange, lange, weite Reise. Kaum war er fort, hat die Mutter dem Mareli aus Packpapier und Kleister so eine Art Rock gemacht.